Nelitum aphan kachesong ni throksi an choche chonjelo sitame dak kachesong atum aphan jakong nangkepaboplo, nangpalamdun tam asonsi Karbi content creator abang isi a video selamlo. Laso aputhak nangli ahin pen kopilo reaction piji ke? Ahokpet abangke inut content creator aphan abangke lam kevoidun, dia sime lasi non neli kevoi abangke lake jongjong komatne aphan kevoi pu kalilo. Sitame lake kachini nangji aphansi neli ningjedetpo, komatne aphan jongjong kevoi pu kalilo. Seta Karbi Anglong arlo ke lapuson alam ke jokta ningjeje pinlang. Sixth Schedule arlo, tribal area arlo ke keche kebe konat mana aso atum ta dolong puke jokta ningje longle pinlang, neli karjulongle pinlang. Karjulong chenglo lake. Lasi lake lam aso kali lake, lam thepik lapen rat aphan kapamanghu thepik hangjanglo lake. Ahokpet ke akengphu patong ruisi rat aphan diya chehang nangji lake, lamso kali lake. Non kevangji ove kebi atum pilo mathapo ke. Karbi Anglong alongle ke itum apharman det kali tangho. Jokta dolong tangho pusi lake matharongpo. Seta non ta peklar thudetpo. Halaso India kachari aron along ingdeng 19 alongsi ketok dolo, inut India aso Bharat aso apok-etlo pulo tangte India Bharat angkang thethe bibi arpan pan arjonjon ke konat ma kedoji, konat ma kethakji, aning hang aning damlong pusi puro. Seta haladak abang seta pu abang dolang, hala abang ave. Thanthedet. Pulo tangte pilo, alamthe kele abangke pini ke men konkon a-ansi rat aphan pechophuilo, hala than abang aning seta. Si haladak seta pu dolang. Nangli Bharat aso apok-etlo pulo tangte India adet angkang thethe bibi arpan pan arjonjon nahok damlong pusi pu. Setame inglong aso atum aphan keraikom ajoine nanglitum tribal area arlo kelut dam abangke chiri nangji mane kekhang do, restriction mane kekhang do. Hala abang thanthedet. Tangte pini dak ke Karbi Anglong ke lake tribal area lo. Tribal area lo pulo tangte inglong aso atum kedo kethak athai lo. Pulo tangte dak abangke aning hang aling kedo thak damlonglelo pusi dak ke ladak pen ketok dolo. Lasi lake lam aso kali pusi neli rat aphan than ingtunglo, lapen lapuson alam ke mo non aphi ke jokta lake ningjejedet nangji pusi choningridunlo.